Вон чаккхенан шен билгалонаш юй, я цхьана адаман чаккхе вон хиларна кхерам бу ала, и адам дийна а долуш. Цуьнан Ӏамало йовзуьйту цу адаман хир йолу чаккхе. И Ӏамал дика хилахь, чаккхе а дика хир ю. И Ӏамал вон хилахь, чаккхе а вон хир ю. Ас цхьа дийцар дуьйцу хьуна, хӀинца дагадеи суна и. Дийцахьара ахь. Сан мутаӀеламах цхьа мутаӀелам тӀевеара суна Мансурат бохучу гӀалахь долу тавхьид-маьждигехь. Делаца дийхара цо соьга. ХӀокху боккхачу беркатечу гуламехь хӀинца дӀавелла волу шен дена доӀа дахьара ахь аьлла. Сийлахь веза хин волчу АллахӀе доӀа дира ас цунна. Вежарша амин элира. Делахь сан тидам дукха цунна чӀогӀа велхарна тӀе баханера. Хиллачух лаьцна хаьттара ас. ХӀай шайх, элира цо, шен да ма чӀогӀа тамашийна валар нисделла-кх шен ден тахана. Муха аьлла хаьттара ас. Цо дийцира, шен да чӀогӀа онда стаг вара. Цхьанна а цамгаро я лазаро лаьцна вацара и. Ткъа цӀеххьана дог керча Ӏетто дог деара цуьнан, кийрахь дерг хьалагӀертара. ТӀаккха хьоштан чу вахана, эцу хьалха дӀахӀоьттара и, шен кийрахь дерг арадаккха. Дукха кӀадвелла, шен когаш тӀехь латта кхин ницкъ ца кхетча, кхин когаш тӀехь латта ца велла, шен голаш тӀе а вахана, шен бага эцу хьашта кхочушдо метте эцу гӀантан чу а ерзийна, юха а, юха а Ӏеттавора и. Дукха чӀогӀа лазарш долуш, шин кога тӀехь ца латталуш. Ӏеттавеш, мохь хьоькхуш, юха а Ӏеттавеш, мохь хьоькхуш, шайга шена юххера дӀадовла, ша цу хьолехь волуш шена юххехь ма латта, элира цо. Цо дуьйцу, цхьа хан елча аз дацара хезаш. Аз ца хазара шайна боху. Ткъа цуьнан нана цига чу яхча, шен хӀусамда корта хьоштах чу а боьжна карийра цунна. Иштта и цу хьолехь а волуш, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ, са араделлера цуьнан. АллахӀу акбар, хӀай везан Дела, ларде ахь, дог кхералуш хӀума ду и. И хӀун лелош хилла? И ду-кх и. Цуьнгара хӀун делла? Делаца дийхара ас цуьнга, хьайн наниг хаттахьара ахь аьлла, и хӀун лелош хилла. Нанас ламаз деш вацара и, элира. Бакъ ду, ламаз дитар чӀогӀа доккха ду, чӀогӀа боккха бу цуьнан кхерам. Иштта хуьлуш юй цуьнан чаккхе. Делахь, кӀант, хӀара ламаз ца деш хиллачун чаккхе яц. Юха а хьайн нанна тӀе гӀой, Делаца деха цуьнга. Шайхас и ламаз дитина хиллачун чаккхе яц бохура ала, тӀаккха йилхара и. Бакъ ду, элира цо. Хьоьга ала ца лууш Ӏаш яра ша, кӀант, хьан да риба дууш вара, 1000 кредит лой, 1500 юха оьцура цо. ХӀай везан Дела, ларде ахь. Я АллахӀ, ларде ахь. Хьарам дерг диъна цо. Ларде ахь, везан Дела. ТӀаккха и чаккхе хилла-кх цуьнан. Ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ.